パリへの旅をお楽しみください。Motivation isang? Yes, amin sa laban natin.ポートディスカバリーステーションです。安全のため列車が少し飛行中スピードでお待ちください。お降りの際はお忘れ物のないようお確かめの上、先に開いたドアからお降りください。ディズニーシーのレクトリックレーンウェイをご利用いただきありがとうございました。ポートディスカバリーステーションに到着です。Oh my god! Mais ça ne va pas autour ce truc! What the heck? Like what the heck?